Hubungan Dulo sama babe sama Nyak Rogaye ini diketahui nama keluarganya Nyak Rogaye yang ternyata babenya Rogaye ini punya calon juga buat Rogaye, yaitu Salim. Ya, Salim ini, babenya Salim ini udah lama emang ngobrol sama apa yang namanya keluarganya Rogaye kalau dia pengen banget bebesanan ame keluarganya Rogaye. Luar biasa banget ini abang po Nyak Rogaye goncangannya, nangis berhari-hari ya buat ngambil keputusan ini. Abang Po ketemu lagi dengan Bang Munir dalam Sohibul Hikayat Balai Bang Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Abang Po semua sehat. Yang lagi ada cobaan, insya Allah itu pasti cepat berlalu, karena kita adalah orang-orang luar biasa ya Bang Po. Dan Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang banget sama kita, pasti kita dikasih jalan keluar dari kesulitan yang kita miliki saat ini. Semangat yang penting Abang Po. Sohibul Hikayat kali ini Abang Po, kita mau bercerita tentang luar biasanya cinta Babe Jalil ame Nyak Rogaye. Jadi Nyak Rogaye sama Babe Jalil muda itu emang udah deket banget Abang Po. Ya, kemana-mana selalu ada Babe Jalil yang mau nganterin Nyak Rogaye. Dan setiap apa yang dimauin nama Nyak Rogaye, Babe Jalil selalu ngusahain. Ya. Sebetulnya Nyak Rogaye itu tahu kalau Babe Jalil ini demen ame Nyak Rogaye. Tapi Nyak Rogaye ini lebih nyaman, lebih menganggap Babe Jalil ini sebagai teman, sebagai abang. Dia lebih nyaman seperti itu. Sehingga pada suatu waktu Abang Po, ada yang nembak Nyak Rogaye, namanya Bang Dulo. Bang Dul ini juga ganteng Abang Po, berpendidikan dan bijaksana. Udah kelihatan dari mudanya. Dan Nyak Rogaye ini demen juga sama Bang Dul. Akhirnya singkat cerita, Rogaye cerita sama Babe Jalil. Lil, ane mau cerita nih, kemarin ane ngobrol sama Dulo. Nah Dulo ini ane sreg banget emang udah lama sama dia. Cuman baru kemarin dia nembak ane ini, ngomong kalau dia demen sama ane. Ya, akhirnya kita jadian. Maksud ane ngomong kayak gini, Lil, biar kita nggak ada salah tanggap nih, ya, biar kita tetap bisa bersahabat. Babe Jalil yang pada saat itu ngerasain luar biasa kayak disamber geledek ya Bang Bo, hatinya terkoyak-koyak ngedengernya. Tapi dia berusaha bertahan untuk nggak ngecewain Nyak Rogaye. Akhirnya dia bilang, Rogaye, kalau emang itu pilihan lu dan bisa bikin lu nyaman, gua mau apa? Nggak bisa juga gua ngelarang lu. Akhirnya hubungan mereka bertiga tetap lancar Bang. Dulo ame Babe Jalil ini deket ya, nggak ada permusuhan, karena memang si Jalil ini juga nggak ragu sama Dulo. Tapi ya Bang Po, hubungan Dulo sama Babe sama Nyak Rogaye ini diketahui nama keluarganya Nyak Rogaye yang ternyata babenya Rogaye ini punya calon juga buat Rogaye, yaitu Salim. Salim ini, babenya Salim ini udah lama emang ngobrol sama apa yang namanya keluarganya Rogaye kalau dia pengen banget bebesanan ame keluarganya Rogaye. Luar biasa banget ini Abang Po Nyak Rogaye goncangannya, nangis berhari-hari ya buat ngambil keputusan ini. Akhirnya diizin ame babenya untuk ketemu bertiga, Jalil, Dulo, ame Rogaye. Akhirnya diizinin tuh Abang Po buat ketemu Mereka bertiga kumpul ngobrol. Pertama, Duloh dengan luar biasanya mempertahankan Rogai. Tapi Jalil yang pada saat itu lebih utamanya adalah bagaimana Rogaye biar bisa hidupnya bahagia dan nurutin apa kata orang tuanya. Sempat terjadi perdebatan Duloh sami Bang Jalil. Luar biasa ya, Bang. Tapi dengan tenang Babe Jalil bisa nenangin Duloh. Akhirnya Duloh ngasih, apa yang namanya, ngasih kesempatan buat Rugae untuk berpikir bagaimana baiknya. Abang Po, setelah pertemuan bertiga itu senyap, Abang Po. Duloh nggak dapat berita, Jalil nggak dapat berita. Nggak taunya sebulan kemudian Rogaye menerima lamaran si Salim. Dulu Bang Dul nih yang ngeliat, yang nerime berita bahwa Rogaye bakalan nikah, luar biasa patah hatinya, Bang. Ampe-ampe dia mutusin untuk pindah, untuk merantau ke Pulau Sumatera, Bang. Jadi ninggalin Pulau Betawi, Pulau Jakarta. Tinggal Jalil nih, Bang Po. Kecewa dengan sikap Duloh, tapi mau diapain? Karena Duloh ini udah ngambil keputusan buat kehidupan, buat kebaikan kehidupan dia, nggak tahan, Bang Po. Akhirnya pernikahan itu berlangsung, Bang Po, dan selang beberapa tahun Jalil ngelihat kehidupan rumah tangga Rogaye yang luar biasa. Rupanya emang Salim ini juga bukan orang sembarangan, Abang. Ya seorang yang alim, dia bisa ngiring bininya jadi istri yang soleha dan keluarga yang bahagia, Abang. Babe Jalil yang pada saat itu benar-benar pengen juga menikah, akhirnya dia menjalin hubungan sama Pok Salime. Pok Salime ini juga nggak terlalu cakep, Abang, tapi menyenangkan kalau diajak bicara. Akhirnya Babe Jalil nikah sama Pok Salime, Pok Rogaye nikah sama Bang Salim, dan dulu Bang Dul pergi ngerantau ke negeri seberang, Abang. Waktu berlalu, Abang Po. Suatu saat Bang Duloh ini udah sukses, Abang Po. Tapi dia nggak dipindah lagi ke Jakarta untuk ngembangin usahanya di Jakarta. Dari tempat yang biasa, dari tempat Pok Rogaye sama Bang Jalil ini jauh, Abang Po. Bang Jalil sama Pok Rogaye ada di Pondok Pinang. Bang Duloh ini ada di Priuk, Tanjung Priuk sana. Tapi Bang Duloh pesen sama Bu Jalil, kalau kepindahan dia ke Jakarta lagi jangan sampai kedengeran sama Rogaye. Ada apa cerita selanjutnya, Bang Po? Yuk kita dengerin kelanjutannya di video kedua yang luar biasa serunya, Bang. Gimana perjalanan orang ini bertiga yang bakalan kita temuin dalam Sohibul Hikayat selanjutnya. Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji, kita ketemu di Sohibul Hikayat lanjutan kisah cinta Babe Jalil di video selanjutnya. Ane mohon pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Po, dalam cerita Babe Rojali dan Nyak Rogaye yang pertama ini, ane berusaha menggambarkan bahwa kehidupan kita zaman dulu, orang tua itu turut mikirin gimana jodoh anaknya. Pasti insya Allah pilihan orang tua adalah pilihan yang terbaik. Cuman kalau zaman sekarang ini, Abang, kok kalau rata-rata ya. Kalau udah punya calon, rada susah orang tua untuk ngejodohin anaknya dengan pilihan orang tuanya. Semoga ini cerita bisa kita ambil hikmahnya. Kita ketemu di cerita sambungan dari Nyak Rogaye ame cintanya yang tulus babija.